Snăn Jrai New Free lŏm kơkuh kơ jih jang met khua ƀing dŏ ƀôn sang lĕ ƀing khăp khăp iêng. Kăp đing hmư̆ mơ̆ng sap mđung mơ̆ng ala čar Thái Lan nao tar ƀar lŏn ala. Snăn mơi pơñă mơ̆ mơ̆ mdei hrơi mdei mlam ôh ayŏng amai adơi. Kơyua tơlơi lŏn ala anăk Đêga drei. Lŏn dăp ngư drei. Čih laih Yuan plah mă. Ƀiădah rơnŭk drei laih rơnŭk amĭ ama drei lŏn pĕh tơlơi. Kâo yap mă mơ̆ng thŭn 2007 truh kơ 2010. Ênuk anŭn msĕ si dlê ia čư̆ siăng krăm tâo drei hrông. Laih mă mơ̆ng 2007 truh kơ 2010 laih anŭn truh kơ anai hĭn. Ƀu hmâo sa mta dôk ôh, msĕ si krông, msĕ si tỉnh Krông Hing, ƀuôn Khit, Sông Hinh, Phú Yên. Ană čai Yuan pia cây chò, cây sao, các loại cây Yuan pia. Djŏp năm mta ană kyâo, lăm dlê hrông, ƀu hmâo ôh. Ƀiădah truh thŭn 2007 truh kơ anai hĭn. Ƀu hmâo ôh, kyâo mtâo lŏ uă bra jih. Ñu pia phung lâm tặc, mă bruă mbĭt hăng phung chủ tịch xã, chủ tịch huyện, kiểm lâm, lĕ ƀing hạt kiểm lâm. Laih anŭn si ngă, phung Yuan hlăm krĭng anŭn si ngă, khai thác. Si khai thác mơ̆ng thŭn 2008, 2007, 2008 dih truh anai hĭn. Ƀu hmâo dôk kyâo mtâo lŏ ayŏng amai adơi. Snăn yơh đăm lĕ ôh kyâo. Anai lŏn ala hmam dê ƀu hmâo lŏ mơh. Čih laih. Ênuk drei, ênuk amĭ ama drei, ênuk aduôn ai drei pĕh bai lŏn, ƀiădah rơnŭk kơnăk čô drei ƀu hmâo lŏn lŏ ôh. Snăn kâo jăt lĕ ƀiă kơ tơlơi hơdip kâo pô. Ti ƀuôn Khit, Sông Hinh, Phú Yên. Lŏn tơnăn phŭn kâo nao mŭt nao hơdip tơnăn thŭn 1882. Laih anŭn truh kơ thŭn 2007, 2010. Laih kơ anŭn kâo čuăn ala hma ala mdê, dôk kơ hmâo lŏn. Laih truh kơ anai si ngă, hmâo lŏn lŏ ôh ayŏng amai adơi. Laih anŭn si ngă, anăk čô hmâo lŏn lŏ ôh. Anăk hmâo. Ƀiădah čang prŏng ƀu hmâo ôh. Ƀiădah čô drei adơi, čô drei hrơi adơi ƀu hmâo lŏ ôh. Snăn yơh, drei čang sa ai hrăm mbĭt. Hlăm djuai ana drei hlăm čar Mi, laih djuai ana drei hlăm čar Thái Lan, laih tar ƀar ti ala dăp ngư Tây Nguyên. Drei sa ai hrăm mbĭt, kơkuh kâo ur driâo. Mă wĭt lŏn ala drei, hmam dê drei luč kơ Yuan mơ̆ng miền Bắc trŭn nao. Đa đa kơ ƀuh anŭn Yuan ñu mgưt mă amĭ ngă ama, ñu sua mă lŏn pưk lŏn hma, ala sang. Snăn si ngă drei hmâo lŏn ala anai, drei sa ai hrăm mbĭt. Anŭn ênuk 2001, tơlơi ur driâo. Yuan pia biểu tình ôn hòa čang brei kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam wĭt ƀơi Hà Nội dih čang brei wĭt lŏn ala dăp ngư drei. Snăn yơh một số Yuan pia anŭn anăk Đêga drei ƀu thâo sang lu ôh, ka ƀing ka hmâo đaŏ ôh. Anŭn ñu laĭ hmâo tơlơi đăp mơnang laih, xe họa djăm ƀơ̆ng hmâo laih, êlan rô hmâo laih, điện đài hmâo laih. Ƀiădah ñu ƀu thâo ôh. Truh kơ anai hĭn si ngă, ƀu hmâo lŏn čih bruă ngă hma ôh. Ƀu hmâo ala mdơ̆ng pưk sang ôh kơ anăk kơ čô. Ti anăp anai hĭn, ti anăp anai hĭn. Tơlơi kơnăp lu hĭn, tơlơi kơnăp glông hĭn. Tơlơi kơnăp, kơnăp hĭn lŏ, kơyua dah čô čĕ drei, krĕ krai drei. Ƀu hmâo lŏn čih bruă ngă hma, hmâo ala mdơ̆ng pưk rơ̆ng sang ôh. Ih đăm pơmĭn ôh, ih nao ngă công ty, kâo hmư̆ laih ayŏng adơi amai adơi đa lĕ kơ anai ngă tơ công ty. Plih, ñu mgô̆ drei ngă công ty, mgô̆ drei ñu pia anŭn dôk pơ công ty sĕ si ngă, ñu pia anŭn công ty gỗ anŭn mgô̆ drei ngă. Laih ñu blŭ sat kơ drei, ñu ăl kơ drei, ñu pia kơ drei. Ñu čang brei chạy hàng, ñu čang brei hmâo hàng ƀiă ñu ƀơ̆ng. Mrâo anai hĭn ti Đồng Nai. Ƀuh mơ̆ hă? Hrơi mdei, hrơi 30 tháng 4. Anŭn yơh ayŏng amai adơi kơƀah prăk mơh. Laih ñu mgô̆. Snăn yơh, ñu hmâo ñu pia anŭn tuh, ƀing ga, ƀing hơi anŭn, djai tŭm čô, năm čô. Snăn jih jang bruă. Ti anăp anai, mơ̆ng đeh drei ƀu hmâo ôh lŏn čih bruă ngă hma, lŏn čang mdơ̆ng pưk dơ̆ng sang. Snăn jih jang ayŏng amai adei drei sa ai hrăm mbĭt. Đa mâo mơ̆n adei, mâo mĕt wa, mă bruă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Brei ñu dlăng. Brei ñu mĭn wĕ. Đăm lŏ kơtưn lŏ ôh. Drei ƀu thâo krăl ôh tơnap anei si ñu jing. Tui ti Y Thanh Y Ban Đung. Hlăm YouTube ñu. Hlăm YouTube ñu mdrak News. Hlăm kênh YouTube ñu. Anăn ñu pơjih tơ anei ñu čih akŏ ñu lah. Pă êpul anak Đêga čư̆ siăng. Kơbŭt čar hgŭm tŭ ư leh. Hla siam gru drei kŏ êman. Snăn klei Yuăn pia anak Đêga drei hruê 11 mlan 6 thŭn 2023 dih anăn. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam lač kơ drei sĭt lĕ ñu lač drei khủng bố. Leh anak Đêga, anak Đêga drei pia sĭt ngă ñu pia pirate. Leh anak Đêga drei đăo ñu lĕ đăo FULRO. Anăn anei hĭn ti čar kơbŭt hgŭm, čar hgŭm dih. Ñu pia êpul, ñu pia hlăm čar Amêrik dih. Ñu pia anăn, ñu lač sĕ si, ñu lač tăn ñu tŭ ư leh. Čư̆ siăng drei, ñu pia kơbŭt čar hgŭm tŭ ư leh. Snăn či dah klei anăn sĭt si ngă drei jing. Snăn klei Yuăn ñu pia anăn drei ăn năn. Hlăm klei đạo Phật ñu pia si ñu lač quay đầu là bờ. Snăn ênuk anei anăn brei ih djăl mdei bĕ mă bruă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Brei ih dôk snăn. Brei ih rô dlăng ƀuôn anak ƀuôn sang. Brei ih thâo hră, thâo mơar, thâo hdră, klei phiăn atŭt si ñu čih, Yuăn pia luật lệ. Brei ih rô ƀuôn sang ngă hră mơar, kiện cáo kơnuk kơna Cộng sản yơh. Yua dah lăn jik bruă kăn mâo, lăn ngă hma kăn lôp kăn mâo, lăn dơ̆ng ala pơ̆k ala sang kăn mâo hruê adei. Đăm lă hruê adei anei mâo leh. Hĭn jai ti hruê adei mơ̆n adei drei. Mâo lăn jik bruă ngă hma mâo ala dơ̆ng pơ̆k dơ̆ng sang ôh. Ih đăm pơmĭn ôh nao Bình Dương Đồng Nai. Yuăn ăt mâo čô čĕ ñu mơh. Yuăn ñu ngă công ty, ñu ngă kơ anak kơ čô ñu, ñu ƀu ƀuh ngă ôh ti anak čư̆ siăng drei, dăp ngư drei. Ih hmư̆ yơh. Ih čai mông anei ñu kơƀah mnuih. Snăn công ty anak Đêga drei nao mă bruă Bình Dương Đồng Nai. Sa hruê adei ƀu mâo lŏ ôh. Mnuih lu, lăn ƀu mâo lŏ ôh. Yuăn ăt mâo čĕ krĕ krai mơ̆n. Snăn ih kăp dlăng yơh. Ih tơdah ih mă bruă hlăm kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ih mdei. Leh anăn ih thâo hdră klei phiăn. Ih rô ƀuôn sang kiện kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Mă lăn ala hma mdê drei. Tŭ juă ngă sat drei. Mdjiê mĕt wa amĭ, lăp ya mĕt wa drei, amĭ kơna ama kơnê drei. Mơ̆ng thŭn 1975. Ih pô dlăng yơh. Lăn anak Đêga drei mơ̆ng thŭn 1946 dih. Truh kơ thŭn 2024 anei si ñu jing. Snăn ih pô ƀuh yơh. Ih lăn Tây Nguyên anăn ñu pia anăn lăn anak Đêga drei, amâo djŏ lăn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ôh. Mrâo anei đôč kơnuk kơna Cộng sản mă lăn ala drei. Yang Ih Hô anei thŭn sa ƀâo, Yang Ih Hô anei hruê 5 mlan 6. Thŭn 1911. 1911, 11. Ñu nao ti Prăng dih. Ñu đuaĭ nao pĕ kơphê ti Prăng dih. Ñu nao ngă hlŭn Prăng, ñu nao tị nạn mơh. Snăn ñu dôk tinăn 30 thŭn. Leh ñu wĭt ti ngă hruê 28 mlan 1 thŭn 1941. Leh ñu tŭ mđĭ mă ñu pô Hồ Chí Minh. Anăn ñu Hồ Chí Minh. Ñu lu anăn 175 anăn Yuăn brei bút danh. Ñu mđĭ ñu pô Chủ tịch Hồ Chí Minh. Ñu djiê hruê dŭm, hruê ngày mùng 2 tháng 9 năm 1969. Snăn yơh, ñu pô ñu pia anăn djă khăn ling anăn msĕ si thủ tướng, ñu pia anăn Võ Nguyên Giáp. Ngô Nguyên Giáp anei yơh, ba nao blah Tây Nguyên drei thŭn 1975. Leh blah leh si ngă, ñu mâo mă Y Pham Y Ñuôl. Ti anôk ñu pia ti Campuchia, ñu bi mdjiê. Hlei pô mdjiê, dua ñu lĕ kơ sem, ñu bi mdjiê. Lĕ kâo sem anai lĕ Čăm Pa. FULRO Čăm Pa. FULRO tĭng kơ krŭ anăk Đêga drei ñu mâo pă FULRO. Srăng jih jang drei ƀuh. Yuăn mă kngan bĭt hăng Čăm Pa. Mă kngan bĭt hăng Khmer Kro, Khmer ñu pia Khmer Đỏ. Ji. Y Bham Êñuôl. Leh truh kơ thŭn 2019. Phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng leh chủ tịch hlăm anăn Trần Tấn Sang. Leh lu, ih dai anai leh ñu pơmlih, leh chủ tịch, truh kơ Trần Đại Quang, truh kơ Võ Văn Thưởng, truh kơ ñu pia anăn Nguyễn Xuân Phúc. Si ngă, năm djai ai khua Sarkơk ti čar Mi dih. Srăng Yuăn huĭ snăk klei drei mâo lăn čar. Yuăn huĭ snăk drei mă wĭt lăn hma ala mdê drei. Srăng brei drei thâo săng. Tơdah drei mâo mâo aru ôh, drei mâo mâo sa ai hrăm bĭt ôh, drei mâo mâo kiện cáo ôh, drei mâo mă klei soh kơnuk kơna ôh, Cộng sản Việt Nam mơĭt nao tơ quốc tế ôh. Amuôn drei, drei đeh drei hrơi drei mâo mâo lăn jih bruă ngă hma ala mdơ̆ng pơ̆k sang ôh. Kâo lač kơ pă ayŏng amai adei. Srăng mơi mđung đĭ săp blŭ mđĭ mâo mâo mdei hrơi mdei mlan ôh. Nanao, găp hrơi. Srăng mông či leh kâo mni lač jăk ih lu.